بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الإمام البركوي رحمه الله تعالى, bân adhâbu pasèra Al-Imam Al-Barkawi. المجاهدة, dhinèng mujahadah. Mujahadah yakni amerrangè nafsu. وهي, bân dhinèng mujahadah, فطم النفس وحملها على خلاف هواها في عموم الأوقات. Panèka, وهي, bân dhinèng mujahadah, فطم النفس, panèka amèsaè nafsu. Amèsaè bânnè mèsa mapèsa, tapè mèsa nèka ca'na rèng Madhurâ manabi na'-kana' ghi' apa ghi', anu susu dâ' ka embu'na, pan la èpaambu anu susu nèka nyamana èpèsaè, èpaambu. Ngènom susu. Ghi' amèsaè ka sè maksodda bânnè amèsaè mapèsa. Nafsu, yakni napa sè èkaterro bi' nafsu nèka ta' ètekkanè. وحملها, bân anyambiyaghi otabâ amèkolaghi nafsu, على خلاف هواها, ing attasè parbidhâ'ânna hawa nafsona èngghi otabâ pangaterrona èngghi nafsu, في عموم الأوقات, è dâlem bârâttana bânnya'-bânnya' bâkto. فهي, maka dhinèng èngghi mujahadah, بضاعة العباد, panèka rang-bhârângnga bânnya'-bânnya' orèng ahli ibadah. Rang-bhârâng sè bisa èjhuwâl èghâbây ghu'-tegghu' èghâbây modal, bidha'ah. ورأس مال الزهاد, bân modal artana bânnya'-bânnya' zuhad, orèng-orèng sè zuhud. ومدار صلاح النفوس, bân porossa. Poros nèka manabi ban neng nga'-tengnga'an tempat berputar nèka poros otabâ ghi' parkara sè dhâddhi nga'-tengnga'an dhâddhi poros. Napa poros? Poros tempat lingkaranna. Porossa kabhâghusânna bânnya'-bânnya' nafsu. Dhâddhi manabi ban ka'dinto nèngghâ' ka poros, ka as, nèngghâ' ka as teppa' neng nga'-tengnga'an poros. وتذليلها, bân maèna, ya, èngghi nafsu, nafsu maksudnya èngghi nafsu jhâjhubâ. Oh, tambah bânnè maèna ghi. Menaklukkan. Ghi' èpaèna nèka èpakala maksudnya. Menaklukkan, وتذليلها, bân anaklukaghi otabâ makala èngghi nafsu. Kalabân cara mujahadah, maka orèng ka'dinto bisa mennang dâ' ka nafsu. وملاك تقوية الأرواح, bân malaku taqwiyatil arwah. Malak ka'dinto sè ngobâsanè otabâ malaèkat. Tèyèngnga. وملاك تقوية الأرواح, bân tèyèngnga makowat bânnya'-bânnya' erroh. وتصفيتها, bân mabersè èngghi arwah. ووصولها, bân dâpa'na èngghi arwah, إلى حضرة ذي الجلال والإكرام, dâ' ka hadrah, yakni ajunna Allah Dzil Jalali sè ngaghungè Al-Jalal, kaagungan, wal Ikram, bân amolja'aghi. Dhâddhi nafsu mujahadah ka'dinto, aperrangè nafsu ka'dinto, sangona, reng-bhârengnga, modella dhâri orèng-orèng sè ahli ibadah bân zuhad, bân dhâddhi porossa kabhâghusânna nafso, mujahadah ka'dinto jhughân nèka tiyang sandhârân makowat dâ' ka erroh bân mabersè dâ' ka erroh, saèngghâ erroh ka'dinto dâpa' dâ' ka hadrati Dzil Jalali wal Ikram, dâ' ka ajunan Allah sè èmaksod èngghi dâpa' èngghi ka'dinto tantoèpon ghi ma'rifah dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa alaika, maka netteppana sampèyan, ayyuhas saliku, hi enga'-enga' orèng sè ajhâlân kaangghuy masemma' dâ' ka Allah. Fit tasymiri, è dâlem tasymir, masamangat otabâ maceppet. Fi man'in nafsi, è dâlem anyegghâ nafso, anil hawa, dhâri pangaterrona, wa hamliha, bân amekta nafso, alal mujahadati, ngatasè berjuang. In syi'ta, lamon kasokan sampèyan, minallahi, dhâri ajunan Allah, al-huda, dâ' ka ngaollè pètodhu. Mon sampèyan ngaollè pètodhu, pasamangat kaangghuy ajegghâ ajegghâna nafso, jhâ' pantar pangaterrona nafso, sambi nafso nèka kaangghuy berjuang, kaangghuy jhân semma' dâ' ka ajunan Allah, yakni jhân semma' dâ' ka ponapa sè ètontonnaghi sareng ajunan Allah. Andi' bâri'eng, yahmiluha ala ma talaba minha rabbuha, sambi dâ' napa sè èsoprè bi' Allah. Aponapa mè' èkoca'aghi mon sampèyan terro pètodhu soro pasamangat? Qala Allahu Ta'ala, karna Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Walladzina, dhinèng orèng-orèng bânnya' jahadu panèka jihad, berjuang kabbhi, alladzina fina, è dâlem sèngko', yakni nojjhu dâ' sèngko', orèng sè ongghuwân berjuang kaangghuy nojjhu dâ' ka ajunan Allah, lanahdiyannahum subulana, maka yaktèna aberri' pètodhu ongghu pasal kaulâ sadhâjâ, hum dâ' kabbhi alladzina subulana, dâ' bânnya'-bânnya' jhâlânna kaulâ sadhâjâ. Wa qala, bân adhâbu pasal ajunan Allah Ta'ala, "Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsih." Dhinèng pasal orèng jahada panèka berjuang pasal ka'dissa' èngghi man, fa innama yujahidu, maka angèng pastèna berjuang pasal ka'dissa' èngghi man, li nafsihi, è ka'dhi' abâ'na ka'dissa' èngghi man. Wa qala Ibnu Ajib rahimahullahu ta'ala, "La budda lil muridi fi awwali dukhulihi at-tariqa min mujahadatin." La budda, pastè, kodhu, lil muridi, è ka'dhi' murid, orèng sè akarep masemma'a abâ' dâ' ka ajunan Allah. Fi awwali dukhulihi, è dâlem lu-ghâlluna maso'na èngghi murid. At-tariqa, dâ' ka tariqah, jhâlân masemma' dâ' ka Allah. Min mujahadatin, dhâri berjuang. Wa mukabadatin, bân anahan paya. Wa sidqin, bân jujur ongghuwân, yakni. Wa tasdiqin, bân tasdik, abhendherraghi napa sè, atawa tasdiqin, bân mabhendher napa sè èkaniyat. Bân mabhendher napa sè èkaniyat. Wa hiya, bân dhinèng mujahadah wa mukabadah ka'dinto mudhhirun, panèka sè mapaddhâng. Wa mijlatun, bân alat sè majellas, linnihayati, è ka'dhi' bânnya'-bânnya' bungkasan otabâ parjhâlânan akhir. Mon dhâri dâ'-adâ'âng sampèyan la ongghuwân usaha, la anahan paya, la majhujhur atèna engko' terro dâ' iyâ èkalako ongghu, nèka jujur, tasdik padâ jhughân. Maka ka'dinto menunjukkan di akhir perjalanan sampèyan bhâghun dâpa'. Mijlatun linnihayah, mudhhirun linnihayah. Karena, "Faman asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu," maka dhinèng pasèra orèng asyraqat panèka mancorong bidayatuhu, yakni bercahaya, ghi mancorong, ghi mujahadah nèka mancorong lah maksudnya. Napa bentuk mancorong mujahadah? Mancorong nèka napa? Asyraqatis syamsu, arè nèka keluar cahayana. Bidayatuhu, ya, maksudnya asyraqat ka'dinto sesuai kalabân ponapa sè ètantowaghi Allah, berjuang ongghu. Ponapa permulaanna ka'dissa' man asyraqat maka mancorong tèra' nihayatuhu, ponapa tèra', ponapa pungkasanna ka'dissa' man. Faman maka dhinèng pasèra orèng ra'ainahu panèka nèngalè pasèra kaulâ sadhâjâ hu dâ' ka man jaddan panèka sè bersungguh-sungguh fi talabil haqqi, è dâlem anyoprè dâ' ka kabhendherrân. Badzilan nafsahu, badzilan halè sè angorbannaghi otabâ amagiyaghi. Nafsahu dâ' ka abâ'na èngghi emman. Yakni nafsu tahan paya, tahan ghi, dâ' nèka, pon. Nèka èkoca' badzilan nafsahu, mengorbankan diri sendiri dari paya napa bhender semacam. Badzilan halè sè angorbannaghi pasèra ka'dissa' èngghi emman. Filsahu, nafsahu dâ' ka abâ'na man wa filsahu bân uwangnga. Fils atau fals ka'dinto aslina mata uang. Pèssèna ka'dissa' man. Wa ruhahu bân errohna man. Wa izzahu bân kamoljâ'ânna man. Wa jahahu bân pangkaddhâ man. Kabbhi èsiapaghi sè penting ko' dâpa' dâ' ka Allah. Ibtigha'al wusuli. Karana nyoprè dâpa' ilat tahaqquqi dâ' ka nyata'aghi. Atau nyatana. Terlaksana, nyata. Bil ubudiyati kalabân kaibadaan. Wal qiyami bân alaksana'aghi. Bi wadhaifir rububiyati kalabân bânnya'-bânnya' tugas kapangèranan. Alimna maka onèng kaulâ sadhâjâ isyraqa nihayatihi dâ' tèra'an otabâ mancoronga pungkasanna ka'dissa' man bil wusuli kalabân dâpa' ila mahbubihi dâ' ka sè èkacinta èngghi man. Wa idza ra'ainahu bân nalèkana nèngalè kaulâ sadhâjâ hu dâ' ka man muqassiran halè sè ènthèng. Alimna maka ngaonèngè pasèra kaulâ sadhâjâ qusurahu dâ' kapandhâ'ân emman amma hunalika jhâu dâri ka'dissa', dâri bhârâng hunalika sè bâdâ neng ka'dissa' kennengngan. Mon lakar la di permolaan la ènthèng, ya kita onèng orèng nèka ta' kèra dâpa' dâ' ka tujuh. Qusur, yakni pandhâ', ta' dâpa'. Wa qala Muhyiddin Ibnu Arabi rahimahullahu ta'ala, min Kitabil Futuhatil Makkiyah, dari kitab Al-Futuhatil Makkiyah, Ar-Riyadhatu wal Khalawatu wal Mujahadatu wa Atharuha. Nyatana atau bab bânnya'-bânnya' riyadhat. Riyadhat nèka latihan. Wal khalawat bân bânnya'-bânnya' khalwah, aperseppen. Wal mujahadat bân bânnya'-bânnya' perjuangan. Wa atharuha bân pangarona lampet ka'dissa' riyadhat, khalawat bân mujahadat. Dari kitab Futuhul Makkiyah neng bab ar-riyadhatu wal khalawat wal mujahadat wa atharuha, beliau nèka adhâbu, "Walamma ra'at uqulu ahlil iman," bân samangsana ngolatè uqulu ahlil iman, ponapa bânnya'-bânnya' akalla ahlil iman, orèng-orèng sè iman, billahi kalabân Allah Ta'ala, annallaha Ta'ala, dâ' saongghuna pasèra ajunan Allah Ta'ala, qad talaba panèka ongghu-ongghu nyoprè pasèra ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, minha dâri ka'dissa' uqul, an ta'rifahu, dâ' kodhu onèng pasèra ponapa uqul, hu dâ' ka ajunan Allah, ba'da an arafathu, samarèna kodhu onèng ponapa uqul, hu dâ' ka Allah, bi adillatihan nadhariyah, kalabân bânnya'-bânnya' dalilla ka'dissa' èngghi ma'rifah an-nadhariyati sè bhângsa pamèkkèran, penelitian. Alimat maka onèng ponapa ka'dissa' uqul, anna thammah, saongghuna thamma panèka bâdâ neng ka'dissa' kennengngan, ilman akhara ponapa ilman akhara sè laèn, billahi kalabân Allah, la tasilu ilaihi sè ta' dâpa' ponapa uqul, ilaihi dâ' ka èngghi èlem min thariqil fikri dâri jhâlân ollèna kèr-mèkkèr. Fasta'malat maka aghuna'aghi ponapa uqul, ar-riyadhati dâ' bânnya'-bânnya' latihan, wal khalawati bân bânnya'-bânnya' aperseppèn, wal mujahadati bân bânnya'-bânnya' perjuangan, wa qat'al alaiqi bân amegghâ' bânnya'-bânnya' katergantongan kalabân dhunnya, wal infirada bân makadhibi, wal julusa bân toju' ma'allahi asartana Allah, bitafrighil mahalli kalabân makosong kennengngan, wa taqdisil qalbi bân masoccè atè, an syawaibil afkari, dâri bânnya'-bânnya', an syawaibil afkari, dâri bânnya'-bânnya' tor-kotorra bânnya'-bânnya' pamèkkèran. Idz kana, idz nèka bisa bima'na hina, atabâ lil ta'lil, yakni karana. Idz kana, è nalèkana bâdâ muta'allaqul afkari ponapa ikatna bânnya'-bânnya' pamèkkèran, al-aqwana panèka bânnya'-bânnya', idz kana, è nalèkana bâdâ ponapa muta'allaqul afkari, ghântongna bânnya'-bânnya' pèkkèran, al-aqwana panèka bânnya'-bânnya' alam. Dâremma maksodda? Akalla orèng sè iman ka Allah nèka onèng bahwa Allah minta dâ' ka mereka, dâ' ka akal kodhu kennal dâ' ka ajunan Allah dengan metode nadhariyah, kèr-mèkkèr. Pan la onèng bahwa Allah minta kita kaangghuy kèr-mèkkèr, dâri ka'dinto mereka akan mengetahui, mastè akan mengetahui bahwa bâdâ jhâlân kaangghuy dâpa' ka Allah bânnè lèbât jalur kèr-mèkkèr. Èngghi ka'dinto jhâlân laèn sè ta' bisa dâpa' dâ' ka jhâlân èlmo ka Allah ka'dinto kalabân cara kèr-mèkkèr. Maka mereka mempraktekkan jhâlân laèn salaènna kèr-mèkkèr, marèna kèr-mèkkèr nèka ternyata ghi' ta' dâpa', ta' ma'rifah, ta' malolo enga' dâ' ka ajunan Allah, maka otomatis mereka akan sadar bahwa bâdâ jhâlân laèn sè harus ètempuh, jhâlân laèn sè kodhu ètempuh itu riyadhat, alati jiwa, alati abâ', mujahadat, berjuang, termasuk itu khalawat, aperseppèn abâ' dâ' ka Allah. Wa qat'al alaiq, mapeggâ' hubungan kalabân dhunnya. Yakni mafokus ka Allah, wal infirad wal julus ma'allah. Makadhi abâ' toju' sarta Allah, maksudnya dhibi'an cuman bainahu wa bainallah, dâ' kandhâna. Bitafrighil mahal, kabbhi èpakosong dâri urusan dhunnya. Urusan dhunnya nèka kandhâ akhèr. Wa taqdisil qalbi, atè ka'dinto èpasoccè dâri kotorra pamèkkèran. Aponapa mè' bisa kotor pamèkkèran? Karena biyasana pamèkkèran ka'dinto hubungan kalabân alam. Nèka akandhâ mafokus abâ' kalabân sè acipta'aghi alam. Wattakhadzat hadzihi thariqata, bân amondhut ponapa ka'dissa' uqul, hadzihi thariqata, dâ' panèka nyatana jhâlân, minal anbiya'i, dâri bânnya'-bânnya' anbiya', war rusuli, bân bânnya'-bânnya' rusul. Dâri kamma mereka ngangghuy mujahadah itu, ternyata para rasul ta' menggunakan malolo akal, bâdâ mujahadana, bâdâ riyadhana, bâdâ khalawata, akadhi Rasulullah sebelum dâpa' ka omor 40 taon sebelum beliau ètoronnaghi wahyu, hubbibat ilaihil khala. Èpasenneng dâ' ka Rasulullah aparseppèn neng bi'-dhibi' entar ka Jabal Gua Hira. Entar ka Gua Hira, enga' dâ' ka jhelling odi'ân dhunnya, apa tojjhuwân odi' dâ' emma' bâsa macem. Sè ètojjhughân sè laèn. Nabi Musa, seterusnya. Wa sami'at, bân mèreng ponapa ka'dissa' èngghi uqul annal haqqa jalla jalaluhu, dâ' saongghuna pasal Allah al-haq jalla jalaluhu, maha agung ponapa kaagungan Allah, yanzilu ila ibadihi, Panèka toron pasarraghi Allah dâ' bânnya'-bânnya' kabulâna Allah, wa yasta'tifuhum, bân malemmes atawa akalem, bân akalemmè pasarra Allah, hum dâ' ka ka'dissa' kabbhi ibad, fa'alimat, maka onèng ponapa ka'issa' uqul, anna thariqah, dâ' samponna ponapa jhâlân ilaihi nojjhu dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, min jihatihi, dâri jihat ka'dissa' èngghi ajunan Allah, aqrabu, panèka lebbi semma' ilaihi dâ' ka ajunan Allah, minat thariqi, dâri tèmbhâng jhâlân, min fikriha, dâri kèr-mèkkèr ka'dissa' èngghi akwan. Setelah itu mereka tahu bahwa bâdâ jhâlân laèn kaangghuy masemma' dâ' ajunan Allah ketika dibandingkan nèka bâdâ jhâlân sè lebbi semma' kaangghuy ceppet semma' dâ' ka ajunan Allah, yakni melalui fokus dâ' ajunan Allah, ghi ka'dinto khalawat, riyadhat, bân laèn samacemma. Mujahadah akadhi ka'dinto kaangghuy bânnya' dzikir masemma' dâ' ajunan Allah. Tetapi manabi ulama kita dalam hal ka'dinto, akadhi Imam Nawawi nèka, mon bâ'ân aparsepen, sedangkan neng è dhunnya nyata, yakni sè alaik, sè hubungan kalabân manossa nèka bânnya' orèng alako maksiat, bânnya' orèng sè nambu pateppa', maka jhâ' aparsepen, kodhu nenneng neng nga'-tengnga'anna masyarakat, kaangghuy mateppa' orèng. Tapè manabi la bâdâ kabbhi bân laèn samacemma, maka ka'dinto aqrabut thariq dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaangghuy wusul ila Allah, kaangghuy dâpa' dâ' ajunan Allah, dhâddhi ngangghuy mekanisme riyadhah, mekanisme mujahadah, mekanisme apa, seppè abâ' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala siyama ahlul iman, bân bi-lebbi ahlul iman, orèng sè andi' kaimanan. Wa qad sami'at, bân ongghu-ongghu mèreng ponapa ka'dissa' èngghi uqulu ahlil iman. Qaulahu, dâ' ka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hadis qudsi, "Man atani yas'a ataituhu harwalatan." Dhinèng sapa orèng ata rè entar sapa man nè dâ' ka sèngko' yas'a halè berka' sapa man, èngghi berka' laon, èngghi ajik-jik, yas'a nèka sa'i nèka ajik-jik. Berka' tapè bânnè cè' tandhessa kèta. Berka' laonan sa'i. Ataituhu, maka entar sèngko', ajemput yakni sèngko' hu dâ' ka ka'dissa' èngghi man harwalatan kalabân harwalah. Èngghi harwalah ka'dinto berka'. Harwala yuharwilu, yamshi muharwilan, yamshi musri'an bainal adwi wal masyi. Berka'. Wa anna qalbahu, bân saongghuna ponapa atèna ka'dissa' èngghi mukmin, ay qalbal mu'min, wasi'a jalalahu wa 'azamatuhu, panèka ngabusso'è ponapa qalbuhu dâ' ka kaagungan Allah bân tekkessa kaagungan Allah. Fatawajjaha, maka ngadhep pasèra èngghi mukmin ilaihi dâ' ka Allah, bi kullihi, kalabân sakabbhiyânna èngghi atèna mukmin. Wa inqata'a, bân kapegghâ' pasèra mukmin, min kulli ma, dâri sabbhân-sabbhân bhârâng, ya'khudzu, sè bhâkal amondhut èngghi ma anhu, dâri ka'dissa' mungkin, min hadzihil qiwa atau min hadzihil quwa, dâri panèka nyatana quwa, min hadzihil qawa. Qawa nèka aparsepen. Ay fil khala. Taha fil qawa, ay fil khala atau qafr. Min hadzihil qiwa, dâri panèka nyatana bânnya'-bânnya' aparsepen. Jama'an qawan, qiwan. Fa inda hadza at-tawajjuhi. Maka è nalèkana panèka nyatana masèttong abâ' amadhep, tawajjuh madhep dâ' ajunan Allah, yakni inqata'a min kulli ma ya'khudzu anhu min hadzihil qiwa. Mapegghâ' abâ' dâri sè bisa anarèk kalowar dâri ka'dinto. Afadallahu, maka anyalènnaghi atawa mangalir pasèra Allah alaihi ngatasè man atawa mukmin, min nurihi, dâri nur Allah, ilman, dâ' ka pangaonèngan ilahiyan sè Pangèran, arrafahu, sè makennal pasèra Allah, hu dâ' ka mukmin, bi annallaha, kalabân saongghuna Allah Ta'ala, min tariqil musyahadah tajalli, strip dâri jhâlân ngolatè, wat tajalli, bân mapaddhâng, yakni. La yaqbaluhu kaunun wa la yarudduhu. Ta' narèma hu dâ' ka èngghi ajunan Allah kaunun ponapa bâdâ alam ka'dinto, wa la yarudduhu, bân ta' nolak ponapa kaun hu dâ' ka ajunan Allah. Bahasa sè dhâddhi perdebatan. Ibnu Arabi ini kan dhâddhi perdebatan dalam bahasana, dalam kuat bahasana lè'-malè'. ولذلك, karena ka'dissa, قال الله تعالى, adhâbu Allah Ta'ala, "إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب." إن في ذلك, saongghuna في ذلك, panèka dâlem ka'dissa, ka'dissa napa? يشير, aberri' isyarat Allah إلى العلم بالله, dâ' ka pangonèngan بالله kalabân Allah Ta'ala, من حيث المشاهدة, dâri sakèrana nyaksèyaghi, لذكرى, yaktèna ponapa pakènga', لمن, è kandhi orèng كان sè bâdâ له panèka man قلب ponapa atè. ولم يقل, bân ta' adhâbu pasal Allah غير ذلك, dâ' laènna ka'dissa dhâbu. فإن القلب, maka saongghuna ponapa atè, معلوم, panèka sè èkennal, بالتقلب, kalabân alik-balik, في الأحوال, dâlem bânnya'-bânnya' tèngka, دائما, dâlem salanjhângnga. فهو, maka dâning القلب لا يبقى, panèka ta' teptep ponapa القلب على حالة واحدة, ing attas tèngka واحدة sèttong, sakejjhâ' dâ' iyâ, sakejjhâ' dâ' iyâ. فكذلك التجليات الإلهية, maka sapanèka jhughân, maka panèka kadhi ka'dissa القلب dâning التجليات, bânnya'-bânnya' tajalli. Tajalli napa sè èparèngaghi Allah kalabân peddhâng, sè bhâsa kapangèranan. تجليات الإلهية, kèrèman transfer, akadhi ghi' bhuru bisa langsung enga' dâ' Kanjeng Allah subhanahu. فمن لم يشهد التجليات بقلبه ينكرها, maka dâning pasal orèng لم يشهد, panèka ta' nyaksèyaghi pasal man التجليات, dâ' bânnya'-bânnya' tajalliyat. Tajalliyat ghi sè èkamaksod ca'na ghellâ' parkara sè èpapeddhâng sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menjelma, menjadi nampak, menjadi jelas. Oke. ينكر بقلبه, kalabân atèna ka'dissa man, ينكر, maka ngèngkarè ka'dissa man هذا, ka'dissa tajalliyat. Mon atèna lo' bisa narèma dâ' ka tajalli sè ètetteppaghi sareng ajunan Allah ghânèka, لذكرى لمن كان له قلب، إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب. Mon atèna ta' narèma, فإن العقل, carana mokka' atè ka'dinto kalabân cara mujahadah ca'na ghellâ'. Kaangghuy bisa usul dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ينكر, ngèngkarè pasal orèng هذا, ka tajalliyat. Nèka èngkarè, oh, adâ' tajalliyat karena atèna ta' narèma. فإن العقل يقيد وغيره من القوى إلا القلب فإنه لا يتقيد. فإن العقل, maka saongghuna ponapa akal, يقيد, panèka ètalè'è ponapa akal, وغيره, bân saongghuna ponapa laèn akal, yakni فإن العقل, qayyid nèka ètalè'è, yakni من القوى, dâri bânnya'-bânnya' aparseppèn, إلا القلب, angèng atè, فإنه لا يتقيد, maka saongghuna ponapa èngghi atè, لا يتقيد, panèka ta' taqayyid, ta' taèket ponapa atè. وهو, bân dâning atè, سريع التقلب, panèka sè ghâncang alik-bâlika, في كل حال, dâlem sabbhân-sabbhân tèngka. ولذلك, bân karena ka'dinto, قال, adhâbu pasal الشارع, Rasulullah, "إن القلب," saongghuna ponapa atè, "بين أصبعين من أصابع الرحمن," panèka è antara dua usbu' dâri bânnya'-bânnya' أصابع الرحمن. Ghi ma'nana usbu' ka'dinto, ghi bânnè ghârighi', kasokanna Allah. "يقلب," sè alik-malik pasal Allah dâ' ka atè, "كيف يشاء," è ka'dimma kasokan pasal ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. فهو, maka dâning atè, يتقلب, panèka alik-bâlik ponapa atè, بتقلب التجليات, kalabân alik-bâlika bânnya'-bânnya' tajalliyat. Napa sè èpapeddhâng sareng Allah. والعقل, bân dâning akal, ليس, panèka tadâ' ponapa akal, كذلك, panèka ka'dissa. فالقلب, maka dâning atè, هو, panèka dâning القلب, القوة, panèka kakowadhân, التي, nyatana quwwah, وراء طور العقل, è di-budina perkembanganna akal. فلو أراد الحق, maka lamon ngasokan pasal Allah الحق, في هذه الآية, è dâlem panèka nyatana ayat, بالقلب, kalabân atè, أنه, saongghuna ponapa qalbu, العقل, panèka akal, ما قال, maka yaktèna ta' adhâbu Allah, "لمن كان له قلب." Dâ' lafal "لمن كان له". Pastèna Allah adhâbu, "لمن كان له عقل." "Inna fi dzalika la dzikra liman kana lahu qalbun." Dhâddhi ka'dinto, dhâri ayat ka'dinto kemudian Ibnu Arabi ka'dinto memahami bân ulama-ulama sufi bahwa sè cè' bhutona èjâgâ nèka atè. Karna atè nèka sè alè'-palè', dâpa' dâmman bân samacemma, carana kaangghuy macekka' atè ka'dinto dengan cara mujahadah, dengan cara, can ghellâ' kaangghuy bisa narèma dâ' ka tajalliyat dengan cara qat'ul alaiq, kalabân dhunnya, al-infirad, makadhibi abâ', tafrighul, bân laèn samacem. Jadi, intina akadhâ' mujahadah. "Fa inna kulla insanin lahu aqlun," maka saongghuna sabbhân-sabbhân manossa lahu panèka kadhi kullu insanin aqlun dhinèng akal. "Wa ma kullu insanin yu'ta hadzal quwwah," bân tadâ' dhinèng sabbhân-sabbhân manossa yu'ta panèka èparèngè pasèra insan hadzal quwwah, dâ' panèka nyatana kakowadhân sè èmaksod dâlem ayat, "Inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun." Allati wara'a tauril aqli, sè bâdâ ponapa quwwah, panèka sè bâdâ ponapa quwwah, allati nyatana sè wara'a tauril aqli, sè bâdâ è budina parkembanganna akal. Al-musammati sè ènyamaè ponapa quwwah qalban dâ' ka atè fi hadzal ayat, dâlem èto nyatana ayat. Falidzalika, wa karna ka'dinto, bahwasanya akal nèka sè èkamaksod lakar bânnè akal tapè atè. Qala, adhâbu pasèra Allah, "Liman kana lahu qalbun. Inna fi dzalika la dzikra liman kana lahu qalbun. Inna fi dzalika la dzikra liman kana lahu qalbun." Ala kulli hal, sè alik-balik nèka atè. Carana kaangghuy teptep macekka' dâ' ka atè ka'dinto, bânnè kalabân pèkkèran. Pèkkèran ka'dinto dâri akal bân laèn samacemma. Tapè untuk atè ka'dinto bhuto dâ' ka riyadhat, latihan, khalawat, aparseppèn, mujahadat, berjuang, qat'ul alaiq, kalabân ikatan-ikatan bân laèn samacemma. Nèka sè èmaksodaghi mujahadah. Dhâddhi, juang kaangghuy wusul dâ' ka ajunanna Allah. Kalabân, "Walladzina jahadu fina," nèka maksodda dhâbuna Ibnul Arabi dalam hal itu. Ala kulli hal, èdidik ketika ka'dinto kaulâ panjhennengngan lebbi ngajhâr èlmo syariat sakarèna. Karna ta' ollè kaulâ panjhennengngan maso' ka tasawuf kalabân dâlem-dâlem tanpa andi' dhasar èlmo akidah sè teppa' bân laèn samacemma. Lagi salbut.